Dwi'n astudio gwyddor chwaraeon ac addysg gorfforol. Dwi dod o Awstria yn greiddiol, ond dwi wedi bod yn byw yma yn Cymru ers rhyw 10 blwyddyn rwan. Dwi'n byw yn Penygroes, so just i lawr y lôn o Bangor. Wel, gan bod fi dod o Awstria yn greiddiol, pan eisiau dod i fama, oedd rhaid i fi ddysgu Cymraeg a Saesneg yr un yn amser. A wedyn, eisiau ddim wneud hynna da yn GCSE, eisiau ddim wneud hynna da yn A-level, a o'n eisiau mynd i prifysgol lle o'n i gallu teimlo fatha bod yr unig peth sy'n limitio fi ydy faint o effort dwi'n rhoi mewn, a rhywle lle gallu cael lot o support. So ar yr Open Day, pan eisiau fama, eisiau checio allan bod yna support briliant gan y Student Services, mae yna support briliant yn y School of Sport, Health and Exercise Sciences, a ie, mae popeth wedi gweithio allan yn gret. Ie, eisiau gwneud lot o gwaith gwirfoddoli a lot o brofiad gwaith mewn ysgolion a hefyd mewn clwbs lleol, so mewn track and field a gwyn gymnastics yn yr ardal i cael lot o brofiad coachio a lot o brofiad ddysgu, cos o'n eisiau ar ôl goffnau digri bod yn athro addysg gorfforol uwchradd. Dwi yn y 30 blwyddyn wedi apply amdan PhD a eisiau paratoi amdano fo like mad. A rhywsut dwi wedi curo applicants i gyd, so dwi Dr Owen mewn 3-4 blwyddyn gobeithio, so ie, pethau di newid. Yr uchaf pwynt oedd definitely ffeindio allan bod fi am wneud PhD blwyddyn nesaf. So dwi ddim really yn siŵr iawn sut fydd byth eto gallu bod mor hapus a pryd eisiau ffeindio allan bod fi am wneud PhD blwyddyn yma, so really cool.